Ya, bujur ban moderatorta si enggo mabai kita i bas perpulungen jabu-jabunta. Terlebih-lebih bujur ninta man Tuhan Dibata si enggo mereken kesempatan man banta kerina pulung, meriah kal ukurta. Bage pe bujur ninta man tuan rumah si enggo ngalo-ngalo kita alu meriah ukur. Bage pe bujurlah man bandu kerina si enggo erbelas. Sebab enggo jelas kal turikenndu. Tentuna enda kari banci jadi luahta mulih, oke, jadi pergegeh. I bas kesempatan enda tentu sitik kal tambahi kami. Kai si iorati kita bagi rusur si kukataken bahwa gerejanta da kam enggo sada payung ia erban tema-tema oratenta bage lah, i bas PA, i bas PJJ, kemudian kebaktian Minggu. Jadi, enda iperdiatekenndu, kenca kebaktian Minggu e pasti ipertegas kembali dalam PA-PA, dalam PJJ, bage gelah banci tangkas kata enda si orati, harapen gerejanta, banci kuat kita i bas tema-tema si isehken. Jadi, ari Minggu ndai kita ngerana tentang megegeh i bas perlumban kiniteken. Arah enda targetna gelah jemaat GBKP enda banci menjadi dewasa i bas Kristus. Kristen yang dewasa. Uga kin dewasa e? Salah sada enda harus kita ngasup kuasai diri. Uga carana bagi si turiken i bas kitab 1 Timotius. Bahan khotbahta me bage. Jadi, enda me memang kaitenna kerina senina ras turang, e maka sangat kaya situhuna pembekalan man banta rusur kita kerina si nggit pulung bage lah ya, karena menyangkut kerinana. Senina ras turang, i bas paksa enda ngerana kita kerna kitab Kuan-kuanen, tah pe kitab Amsal. Jadi enda me puisi lah ya. Si isehken Salomo, tapi si nuliskenca labo ia. Jadi semacam pertenget enda, e maka bahasana pe bahasa-bahasa puisi. Ngertikenca pe ya agak, ya perlu denga si telusuri lebih dalam, andena bahasa teologina itafsir lah ya. Misalna lah, ndatken berita si mehuli i bas ingan si ndauh nari. Bali kap ras minem lau malem tupung paksa muas. Enda kam puitis kal. Sedap kal megikenca, tapi kai kin enda maksudna? Ndai pe tersinget kam piga-piga kubegi. Enda lit nge enda dua maksudna. Sada, Salomo melala nai melakukan bisnis. Jadi melala ka ia bersurat menyurat bage lah. E maka ndatken berita si meriah arah si ndauh e menjadi sebuah sukacita. Kita pe lit nge enda pengalamenta me bage. Melala ka nge enda kita ndauh, bahanlah misalna naras enda anak tengah jabu ndauh. Tentu ia rindu dengan berita si meriah, kabar baik dari sana. Lang asal begikenna kenca misalna Agung lanai sekolah. Naras pe lampas nge lawes bage lah. Coba sila stres. Oh, maka pasti kita merindukan berita si meriah. Tapi antusen yang paling dalam sebenarnya enggo ndai isingetken Bapa Peli. Enda kabar dari sorga. Jadi, ya, firman Tuhan enda berita si meriah. Jadi orang yang selalu rindu mendengarkan firman, si isehken pustaka ntah pe kerina si erbelas bagi kam ndai, enda menjadi berita sukacita. Ya, jadi pengajaran. Jadi percaya kita bahwa Firman Tuhan itu tidak pernah pulang dengan sia-sia. Nah, bage ninta rusur. Sebab e tertulis. Perkuasa, maka ola mbiar Berita Si Meriah. Ola mbiar nehken berita firman Tuhan, ya. Lang Bapak Felipe gejapkenna nge asal singetkenna misalna rokok agak tertekan ia bage lah. Tapi teruskenna sebab tehna e kabar baik. Ya. Sebab berita harus ipeseh, ma bage. Tapi memang menarik ndai kesaksian abang. Memang ndai kami ras Bapak Peli, kesaksian kami tentang rokok kurang enak. Karena kami tidak perokok. Tidak ada pertobatan di sana. Tapi ndai abang enda mejile kang. Saya perokok kemudian bertobat. Iya. Kai erbanca aku bertobat? Hanya dengan doa. Ya, kan jelas pengalaman pribadina dengan Tuhan, ya. Jadi kabar baik i bas berngi enda bage lah. Rusur nge situhuna kubelasken, misalnya Roma 8 ayat 13b, bahwa biak-biakta si la mehuli itu sebenarnya memang harus dibunuh. Ya, ada Roma 8 ayat 13b je tertulis, ya, "Bunuhlah biak kulandu alu kuasa kesah Dibata." Andai biakta enda hanya dihentikan dengan, katakanlah, hal-hal duniawi, enda la kekal, pasti gampang jatuh kembali. Misalnya ndai tersinget, ya, si sakit iponis lanai banci merokok, kemudian tidak merokok, atau perban larsen segala macam, tapi andai erkiteken kuasa Kesah Si Badia, niat untuk merokok e pe terbunuh. Oke. Jadi, enda kari lit kaitenna dengan kai si orati kita. Kemudian ayat 26, kalak bujur si aru atena ngelawan kalak jahat, bali kap ia ras udu lau si megembur tah sumur si melket. Jadi, senina ras turang, enda gia me adahndu ngeri kal bahasana. Kai kin? Kai maksudna enda? Sangana ari Minggu ndai pe bas khotbahku kuturiken bahwa iblis jahat e bagi singa si erngau-ngau, si nderami, si manjar nemen. E me 1 Petrus 5 ayat 8. Kita enda memang i bas peperangan, ya, senina ras turang. Sepanjang kita masih hidup, kita akan selalu hidup dalam peperangan. Peperangan dengan iblis jahat. Ya, melala godaan-godaan setan. Ya, godaan-godaan duniawi si ingin membawa kita kepada kematian, ya. Karena mereka tidak senang andai kita selamat. No, begitu. Maka, ya, hiasan si isehken enda, andai hidup rusur kang memang si begi enda, bahkan bas kutanta enda lit nge enda terkenal ka kal merek si ibahanna, misalna, kuakap kerina kita metes adena si enggo ndekah lah jenda bage. Kede teman tah ndaban aja, jujur itu masalah nih. Nah, e me ingetku nge kalak Kembaren enda erbanca me bage. Artinya kai memang musuh orang-orang jujur ini bagenda pasti selalu mendapatkan, ya, katakanlah semacam tekanan bagi lau megembur. Ya. Pasti kita selalu dihadapkan dengan masalah, masalah, masalah gitu. Ya, tapi harus kita tetap jujur, kai pe tantanganna. Enda me ia. Kemudian 27 enda, buesa man tengguli la mehuli, ndarami pujin man diri jine la mehuli. Kalak Jahudi, ia tengguli enda menjadi sebuah makanan pokok kang. Maka jenda labo minem man. Ya, adena si inget bas pustaka katakenna, Johanes Pembaptis, ia makananna me tengguli, me bage. Jadi, sebuah makanan yang favorit bagelah. Adena Israel lah kita, setiap makan kita, i bas meja makan pasti ada madu. Karena memang madu itu baik untuk kesehatan. Si mejile pe, kap artinya. Si mejile pe andena melalasa pan, labo jadi tambar. Artina je situhuna melambangkan keserakahan. Adena Karo mungkin sa, bage. Jadi, tengguli e sebuah, ningku ndai, sebuah makan penyerta si menjadi favorit. Enda memang baik untuk kesehatan, akhirnya memang sebuah makanan yang dianggap menjadi sebuah eksklusif kang, bagelah ya. Tapi Amin pe sangat baik, tapi andena melala menjadi tidak baik. Enda artina kerina perbahanen baik enda, ya. Si banlah misalna, ya, aku baru-baru enda kuban kang kap bas Facebook ini. Enda meh silakuken untuk Tuhan. Nah, semua perbuatan baik kita itu kita lakukan untuk Tuhan. Labo untuk manusia. Labo man si ban kita baik ndai. Semata-mata dorongan untuk melakukan sebuah kebaikan ini kepada Tuhan. E maka labo kita mengharapkan balas. E maka setiap orang yang menolong kemudian embel-embelnya mengharapkan sesuatu, la mehuli, seri kam ras man tengguli melala, menjadi tidak manis, bahkan menjadi pahit. Adi nindu tafsiren, tengguli enda melala akan menjadi racun di dalam perut, karena dia menjadi pahit dan muntah. Ya. Artina kai? Segala kebaikenta andena menjadi untuk memuliakan diri kita, itu menjadi pahit. Ya. Tidak manis lagi. Gelah ia tetap manis, ola arapken balas. E maka sehebat kai pe pelayanenndu bas gereja enda, ola katakenndu kam si jagona. Ola kataken. Atau ola gelah kam pujiken. Ini berbahaya. Iya, adi la kuban PJJ lo maju nina misalna Bapa Lonika, je me ia benena. Kerina perbahanen kelatihen e menjadi lasam di depan Tuhan. Ya. Menjadi pahit madu itu. Tapi adi e lakokenndu sebagai pelayanenndu kepada Tuhan, la pernah harapkenndu pujian dari siapa pun. Teh kalak nge kam mehuli. Biarkanlah. Tapi biarkanlah Tuhan yang memuji. Bage. Gelah ola lit sitik pe penyesalan. Ya. Bage memang. Adi la kuban gereja, nina kenca je benena. E maka ola sempat, bage ya. Jadi ola sempat kita mengharapkan seperti itu. E maka si terakhir, kalak si la ngasup ngkuasai dirina bali ras kuta si enggo tombang bentengna. Senina ras turang, ikaitkenna jenda atau pe ihubungkenna penguasaan diri itu sama dengan benteng. Benteng yang kuat. E memang ciri-ciri orang Kristen yang dewasa. Orang yang mampu menguasai diri. Ndai tersinget kam tentang buah Roh Kudus, Galatia 5, memang bage salah sada memang. Jadi, enda memang tema penting. Ya, bas keluargata, keluarga enda kam, enda menjadi pondasi yang kuat terhadap gereja. Keluarga-keluarga Kristen enda menjadi pondasi yang kuat. E makana bas keluarga, salah sada saja anggota keluarga tidak mampu menguasai diri, berbahaya memang. Berbahaya. Ndai enggo tersinget Morianta, Nande Richard. Bapak Richard putus. Tapi ia ndai ngaku lang, pengakuanna pun jile nake ya. Itu berbahaya kan. Gundari gia, siban kari contoh, ada samping kemelo ya terang. Misalnya narasi lah. Ia tutus, dia kentah tutus. Kemudian la totonta lit je bagi anak kami enda misalna narkoban. Hancur kita. Labo kam cakari, labo anak enca si hancur, keluarga itu hancur. Ya. Atau kita balikkanlah. Tutus kerina. Kemudian, nak kam sukuan tu, ya? Narasena gutul. Hancur kerina. E maka ola main-main. Ndai abang Bapak Wawan tersinget. Ya. Adena Mamre saja mabuk-mabuk dahinna, hancur nge. Sekai pe sen di rumah. Apalagi judi online. Judi bas meja saja pe ngeri, judi online. Ya. Enda kusingetken sitik. Ngeri kepeken judi online enda. So, aku la ka pernah, la ka bo kuakap ngerisa bage ka enda. Tapi kenca kudat berita ndai ngeri ka ateku. Judi online. Mengerikan. Aku sampai bertanya, kok banci bage lalana keri? Kepeken banci. Iya, la ndekah bage. Jadi, luar biasa ya. Dalam hatiku, ngeri kepeken tantangen enda. Persinget 1 Petrus 5 ayat 8 enda ngeri bagi singa si ngaum-ngaum memang yang selalu menerkam tehna ja kelemahenta. Adena judi kin, judi em. Ade diberu kin, diberu. Ade minuman keras, minuman keras. Ade korupsi, korupsi. Kerina tehna bage kelemahenta. La lit kita sempurna. Pasti ada kekurangan kita. Bagi aku, rusur kang kusingetken, aku nai ningku datang. Ya, kulihi ka gia, aku nai. Bage memang. Tapi puji Tuhan, la enggo ka aku tobat memang bage. Nai, kai pe mere handphone e mbaru kutukur te. Ndai enggo tersinget. Murianta me bage. Aku kap nai ate. Tapi ate gundari, la ka bo di ateku. Karena memang enggo kubunuh. Aku sadar itu masalahku. E maka dalam doaku bunuh. E maka sendah dalam rangka menguasai diri enda, kai kin si man kekuasaan? Nah, begitu. I bas kai? Ya, melala, tapi piga-piga catatan si tulis kami jenda. Sada lebe, kita harus menguasai dirinta terhadap emosionalta. Gundari enda asal la terkontrol emosionalta, bahaya kita. Marapi kita kari lalap. Apa begitu? Murianta pe rumah labo bagi ukurta, bagi kang pe Moria lo bagi ukurna kita. Apalagi kalak darat ah bage maksud. Lalap kita kari ngisak-ngisak ade ndai emosi kita lalap. Bas dalan misalna kita kari, ya. Tah gua de bage jelma. Erbisnis kita, tah gua de bage macamna jelma menadapen. Ade la terkontrol emosi, bahaya, maka sikuasai. Dikune lang, misalna enggo sigejapken e la lit bas kita, kari berngi totoken. Maksudku gelah ula sia-sia perpulungen ini. Ndai enggo kuataken, bacandu kari, Roma 8 ayat 13b. Bunuhlah biak kulandu alu kuasa Kesah Si Badia. Katakenna je bunuh. Artina tidak hidup lagi. Aku pemerawa Tuhan. Merawa ateku lalap. Bunuhlah i bas aku nari. Bage kira-kira isi doana. Gelah terbunuh, ola jelmana bunuh. E maka, i bas kita erban keputusan-keputusan. Ya, enda pe harus sikuasai dirinta. Katakanlah, lit sesuatu teta si ban. Melalalah kita bergumul kepada Tuhan. Erban usaha, jumanta, nah bage, nindu bas Shopee misalna, tertarik kam nukursa, bergumullah. Mutuskenca, bage. Sebab asal enggo kirimndu alamatndu reh nari, begitu. Ola la terkontrol. Ya, keputusan kai pe. Ya, tentang menyekolahkan anak, perjabunna, segala macam, kerinana lah. Sebab asal la sikuasai dirinta melala kari keputusenta bersalahen. Si rate mesui kita kang, keluarga kari lanai dame. Jabu e lanai meriah. I bas kerina keinginen-keinginenta. Ya, aku kuidah e si perlu-perlu si ingat bage lah maksudku, lang ndai melala nge enda bage. I bas kita makeken waktu-waktuta sikuasailah. Ola kita terlena dengan kebebasan, terlena dengan waktu. Ndai Mamreta rumah enda enggo mantap kuakap katakenna. Memang memento mori e perlu mengingat hari kematian itu wajib. Kurangkenlah rusur. Memang bage, Mazmur 90 ayat 10. Nina me umur manusia enda 70, enda megegeh 80. Berarti kan enggo tahu kita sekitar 80 lah. Ya, gundari 70-an. Kurangken saja rusur. Gelah ola kita rusur enda melala sura-sura, melala rusur keinginan. Ya. Sempat nge, sempat tertaren-taren. Ingatlah rusur wari kematenta. Ise kam si metuana jenda, semakin mendekatkan dirilah kepada Tuhan. Nguda pe la kabo tentu, la kari akapndu nguda. Labo kari aku denga mate tentu. Ya, melala kang idilo Dibata nguda denga. Artina selalu mengingat hari kematian. E makana i bas kita menguasai diri i bas kerina perilaku-perilaku. Ya. Asal lit kita siban jahat misalna, ingatlah wari kematenta. Labo ndekah nggeluh enda. Ya, si bujur sajalah kuban ateta lah. Bage. La kap sieteh-eteh kari kita idilo Dibata, sangana kita ndai perilakuta tidak baik. Bage. Lit kang deba kadahndu, la kap ndu ande sial ningen, ya sial lah, tapi bage me ia. Lit kap ndu deba sanga ia gutule mate. Me rusur nge begindu, sangana bas hotel mate. La kap ndu enggo ka masuk neraka, keluargana pe mela bana kerina. Hati-hati, ya kan? Ande bereken Tuhan denga kesempatan, berarti masih ada waktu untuk bertobat. Segeralah bertobat. Ola kari akapndu ban lateh Dibata, aman denga ngaku atendu. Berarti keleng denga ate Tuhan, ada kesempatan berubah. Ola sempat kari ia merawa. Bertobatlah. Ningku ndai labo lit jelma enda sempurna. Aku pe la sempurna ya, ula kari akapndu aku sempurna. Saja aku selalu berusaha untuk berubah i bas kerina si la payo. Ya, bertobat, e nge si ngena ate Tuhan. Persembahan si ngena ate Dibata e me pusuh si getem dingen jera. E makana, ya, la banci lang memang kalak si enggo dewasa bas kiniteken enda, salah sada ia harus ngasup menguasai dirina, ras menguasai diri enda adalah sebuah hal yang paling penting dalam kekristenan, e maka ikataken ndai sebagai tembok, benteng. E makana bicara uga pe rumitna doni enda mengancam kita, mabai kita ku bas si la payo, sijagalah keluarganta. E makana persekutuan dalam keluarga enda harus kuat. Ya, andena banci denga kam ras, puji Tuhan, bicara lang pe singetkenlah rusur, me bage, yakin nge aku bage bandu. Anakta si ndauh, jangan lupa berdoa ya anakku, jangan lupa gereja ya. Cek kam pe totokenlah. Ya, totoken kami ras Nora, ande nai jenda anak-anak ibadah keluarga kami, enggo ndauh-ndauh, ya bang andena Egi mulih pe ndai lenga. Me bage, jadi susah. E makana lo bage, jadi pendoalah kita untuk anak-anakta. Sabap e nari ca dahinta. Yohan kap dula ka berena aku erdahin pe. Bante usahaku e. Pokoknya buatlah usaha yang bisa kam tinggal-tinggal. Aku enggo bingung tujuh keliling. Sebab asal kami panggil harus datang. Nggak ada alasan tidak. E maka, bage kin nge ndia, e maka darami me enda usaha si banci tading-tadingken, dak sen ka, tali kari tahndu kataken. Ya. Banci arihken me bage. Bage me kapndu. E maka ningku memang tua-tua kalak Israel jadi pendoa, apa bage, pebere? Kap sekolah teologi ya. Jadi pendoa ia bagi keluarganya. E maka kami enggo jadi pendoa, ningku lo bage. Sikutilah gaya Israel enda. Aku jam 6 pagi-pagi berdoa dalam saat teduh, sa aku jam 5 enggo saat teduh. Ande Nora memang enggo lakukenna jam 9 pagi-pagi, bagi kalak muslim enda banna, enggo ersola alarm damis jam 9, ertoto ia. Bicara kai pe terjadi, jam 9 pasti ia berdoa. Ningku masih kurang ini. E maka aku kari jam 12. Kam jam 3, bagi tugas kami, bagelah. Bage. Jadi, ya, bagelah si pelala dahinta orang tua enda bage maksudku. Sebab ula kam sepele, doni enda sangat hebat ngerintak anak-anak te menjadi orang yang tidak patuh kepada Tuhan. E maka perbanyaklah berdoa untuk mereka. Enda me akap kami sitik tambahan i bas paksa enda, enggo me akap kami jelas kal ndai diskusita ijawabndu, lanai pedah itambahi kami. Bujur. Bujur.